anne. Buldun bir tane. Tamam bunu alayım. Sen alayım. Ben de bundan alayım. Bundan mı? Yağmur. Yağmur biraz küçüklerden hiç yok mu? Bundan yok mu başka? Var. Var al. Yağmur sen ne alıyorsun? Yağmur şunu al. Biz eskiden bundan çok yerdik. Anne. Yağmur sen ne alacaksın? Bu ucuzdu mesela 2 liraydı. Sen de mi ondan alacaksın? Bakalım da. Bak bir sürü var burada. Ben yiyeceğim. Beraberce bunu alalım. Tamam 2 tane almış olduk. Yiyelim. Evet yiyeceğiz. Hadi kapatın. Hadi gidiyoruz Yağmur.